tudo! Iria mon vont da farda an d'artezen evit gwell ar mamou Dondei! Ret e vo deoc'h kaout, dekatri ugen gram dour, pevar ugen gram suk, daou ugen kraon dimezel, ha div da kenat levus en bouetru. Daou ran an 50 gram bleut gwinis, an 50 gram bleut et du, un hanter loyat vin o len, ter loyat vras suk, 50 gram hag an 50 amand, ha pevar centilitr dour. Pevar citrons, tri u, 45 gram varnugen sucre korz, ul loyat vras bleut maïs, hag an 50 gram amand. 5 centilitr varnugen dien linvek, ha 30 gram sucre limp. 50 gram sivi, pralinenou rose, ha sucre limp. Lakaet a ran demezel da graza forn da kanderez hag an torkant e pad 50 minuten, neurmeskan ur wech an amzer. Lakaet an dour ar sukr al levuzenn hag ar ran demezel en ur gaz telodenn. Lakaet da birvi pep traoù ar dan etre neurmeskan vopret. Ur wech eo deuet teo ar siroz tenit d'ar gaz telodenn deus an tan. Mez an tan, mesket ar siroz betek ma deuf etriz. Had lakaet ar gaz telodenn war dan bihan, ha mesket. Ar sukr zer zo vont da gwiskañ ar ran demezel. Lakaet ar pralinenou war ar plad, dispartiet ha loskinne da yennet. Ur wech yen mirit ar pralinenou berzh ur pod. Mesket an daou bleud gant an holen hag ar sukr. Ouzhpennet an amand a vrejennin-nañ gant an daouarn betek ma vefe sabret ar meskach. Grit ar peus hag ouzhpennet an dour. Mesket betek kaout an toaz. Lakaet an toaz war paper film, ha lakaet-nañ yennerez e pad 50 minuten. Ledannit an toaz ha lakaet berzh ur voult ar tezenn, pikit an toaz gant ur fourche tezenn, ha lakaet er forn tomet da kanderez ha pevar ugen e pad ugen minuten. Dirusket 3 citrons, disukit ar pevar citrons evit kaout ugen centilitr suk. Gwennet an nuoù gant ar sukre korz,
Ouspenit ar bleu de maïs a meskit. Evit echui ouspenit ar rusk ou citrons a meskit. Lakid ar chuk citrons en ur gasteloden a lakid nant a birvi. Ouspenit ar chuk war an nuioù a meskit gant nerzh. Lakid ar priantad en ur gasteloden a loskit da devat war d'an bihan ur meskañ bopret. Loskit da gloarat ar priantad an 9 minutet. Ouspenit an amant a meskit. Lakid ar priantad war an toaz a lakid ar yenerez e pad un ur vez. Basit an dien linvek hag ar suk len betek kaout un dien chantilly. Ouspenit ar chantilly war ar priantad citrons Troc'hit e daou pepsi vihan a lakid neiv war an tartezenn. Ouspenit ar pralinennoù roz hag evit echui ouspenit ar suk len. Setu, preste, galont vat d'or!